Hashtag Blaziz, Backstab, Classic. Kõik vennam in taun juba tagi. Miks teed selle klausiga rappi? MVRV, mida sa teed? Miks sa läksid mööda imala teed? Salmis üldse mitu rida sa teed? Bla bla bla, mida iga nees? Kutsud sul puuris? Koht on, paugud nagu uunis. Popcorn, a mul on teile uudis. On, on, tagasi siin uudis. Kord on, tahad teha tissi? Proovi kord veel. Olin juba siin, kui te pooli polnud veel. Min arav crew ja rom on golden. Seega mulle tundub probleem solved. Mindi huvita, mindi huvita. Kõik sihivad, keegi ei tulista. Kõik pihivad, keegi ei tunnista. Õhtu lõpuks ikka see track huvitab. Astusin klubisse, kuulasin mussi ja kruvisse, lisasin lood oma mussisse ja natukese aja pärast tuli see. Ma ellesin Klausile, tiibi räpi või mõne pausile, truuhedi tean, et te taunite, aga supaka panin tama autosse. Tolvan, tolvan, sa pole, kas sa proovid olla. Kordan, kordan, sa pole, kas sa soovid olla. A mulle pähe panna vite krooni onja, olla mitte proovin solva, pihvi muga saada vite soovi korral, elada ja surra saame korra.